Шулдыр ӝытэн, гажано учкисьёсмы! Мон Светлана Кибардина. Мон Светлана Белых, ӟечбуресь! Умоесь, мон Светлана Пикулева. Туннэ программамес кутскеммы потэ нокыӵе мултэс кылъёс вератэк, оло, нокыӵе ӝегатскытэк. А туннэ возьматомы ми ортчем кӧснуналэ «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонъёсысь адӟытонэн. Можно какой-нибудь хол или что-то? Да, я сделал, отлично. Конкурс азьын берпуметӥ дасяськонъёс: эскероно микрофонъёсты, тылэз, вожвылъяськонэ котькуд пыриськисьлы валэктоно, кыӵе катанчи сьӧрысь потыны. Сыӵе ик огыр-бугыр кулиса сьӧрын но. Ёросъёслэсь но каръёслэсь данзэ утьыны лыктэм кырӟасьёс конкурс азьын тулкымъясько. Кышкан сыӵе ӧвӧл но, и шуысал. Куалекъям вань, куалекъям вань. Куалекъям вань, куалекъям вань. Татын маке тани вань прямо. А так, нормально, нормально. А тон мар куалекъяськод, тон юрттӥськод гинэ-а? Мон каждый концерт азьын куалекъясько. Мынам, ну, не куалекъясько, мынам уже немножко всё равно волнение идёт. У каждого артиста есть волнение. Ага. Как у каждого парашютиста перед каждым прыжком. Иван Котельников «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськиз ини Дэбес ёрос понна. Туннэ юрттэ Андрей Корниловлы Пичи Пургалэсь данзэ утьыны. Алнашъёс но сюлмасько. Туннэ вормыны лыктӥды? Ну, только вормыны шуизы вал милемыз. Стенамы ӵыраса, давай вормы. Асьмеос потком и султӥськом, и с обеих сторон потком, жыныз отысь, жыныз отысь потэ. Сэре тӥ отчы султӥськом, и шудӥсьёс, мандолинщик, и со мынэ, микрофон дуре мынкоды, микрофон дуре вуиды, и кутскиськоды шудыны вступление. Вступление шудыны кутскиськоды, а ми каллен тазьы мынком и султӥськом, и кутскиськом кырӟаны. Конкурсэ пыриськисьёс пӧлысь тужгес арлыдоез Анна Девятова. Со Сарапул кар понна кырӟалоз. Шораз учкыса уд но малпа, Анна Дмитриевна но кышка шуыса. Пуке гань-гань сабырлы. Но янгышаськем, Анна апай но тулкымъяське вылэм. Арлыдме уг лыдъяськы. Уг лыдъяськы, мон пинал кадь потӥ куаясны. Ма, мон 20 аре дыръям Москваын но выступать вал. Покчи Петролэн кырӟанэныз. Ой, эшшо со эн горелэ. Эн ултӥялэ монэ гинэ шуса кырӟась кырӟай вал. 14 арын 21 ноябре ветлӥм финно-угорской фестивале, отын мон гран-при басьтӥ. 10-тӥ арын судебной приставын ужай ке мон отын, соосын кырӟаны ветлӥ. Кубок сётӥзы. Диплом сётӥзы. Ой. Тӥляд быдэс борддоръёсты дипломъёсын тырмемын дыр ини, а? Вань, вань. Дипломъёсын. Собере кытын мон строительной организациын ужай но, кыӵе гинэ кырӟаны ветлӥськом, призтэк ум бертӥ вал. Азьло вон сувениръёс мар сётъя вал ук. Али рамкаен бумага. Грамота сёто да. Диплом сёто. Ай, мон пинал дыръям Москвае ветлыкум уг валаськы вал ук, кызьы мыным капчи, озьы кырӟасько вал. Отын монэ сыӵе валэктӥзы, сыӵе валэктӥзы, но бӧрдӥ ук. Кышкаса. Таре али вон но тоже кудӥз куалекъяське ини но. «Элькуновидение» огшоры вожвылъяськон ӧвӧл, со выль таланто нимъёсты шараян, удмурт крезьгуро дуннемес узырмытон, кылбуран удысэз азинтон. Со котькуд ёросын искусстволы но культуралы азьлань мыныны юрттӥсь но сюрес возьматӥсь факел выллем. Ӵапак «Элькуновидение» юрттӥз Глаз ёросысь Александр Леонтьевлы калыклы тодмо луыны. Мон туж витисько вал сыӵе кыӵе ке конкурс мед луоз шуыса, малы ке шуоно мон кемалась кырӟасько ни вал, аслэсьтым кырӟанъёсме. И вот Паша Поздеевлы бадӟым тау, со жингыртӥз, кытысь ке кылӥз со кырӟанме, со ӧтчаз монэ. Мон уг, мон мар шуо, мон сое вити, быдэс улонме, вен, мон мынӥ, и мынӥз уж, мынӥз, мон шумпотӥсько туж. Туэ Глаз ёрос понна кырӟа Юрий Князев. Конкурслы шуыса юри кырӟан гожтӥзы Валерий но Алевтина Главатскихъёс. Конечно, милям опять вазисез вал Александр Леонтьев, шуиз, уд-а пе гожты шуыса, мынам пе мар ке вдохновение ӧвӧл. Но мон сразу нырысетӥ куплетэз мынам кызьы ке но сразу пӧрме. Одӥг куплет гожтӥ, собере припевзэ гожъян кутски, районэ звонитӥ, шуизы, кылъёсыз пе чебересь, давай, давай гожъя, шуо, дак мон шуисько, мон пе сое, это, озьы но ас поннам гинэ гожтыны кутски шуыса верасько. Со шуо, давай гожтоно, нокин но пе гожтыны уг басьтӥськы, гожтоно, шуизы. Озьы ик гожъяй. Во-первых, это написала мама. Во-вторых, я уже как бы верю в неё. Всё-таки это как бы Уже был у нас опыт, хороший опыт был, я так считаю, для меня первый раз. Ну, а слова действительно, они трогают за душу. Вот есть у неё что-то, может, и по-простому написаны слова, но есть что-то, то, что изюминка какая-то вот есть, которая трогает. Конкурсэз чидатэк витё учкисьёс но. Во-первых, яратӥсько мон удмурт кылэз туж. И котьку участвовать то милям эшъёсмы отын. И вормо пока Шарканъёс. Соин ик ветлӥсько. Мон туннэ шумпотыса лыктӥ Элькуновидение 2015, малы ке шуоно, кыкетӥ арзэ пыриськисько ни та мероприятие. Мон луисько автор, кырӟанлэн авторез. И соин ик, малпасько, ваньмыз пӧрмоз пиосмылэн, кудъёсыз туннэ чузъяськоз кырӟанзы. Мон сӥзисько солы вормон одно ик. Нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ, кызьы пӧрмоз. И ваньзылы мед соослэн пӧрмоз, соос трос дасяськизы. Переживать каро, оло ке, тулкымъясько. Мед кырӟалозы умой. Мед выль кырӟан кузьмалозы милям элькунамы. Чузъяське Геннадий Корепанов-Камскийлэн «Праздничная увертюра» крезьгурез. Сцена вылын конкурсэ пыриськись каръёслэн но ёросъёслэн куншетъёссы. Туэ «Элькуновидение» вожвылъяськон сӥземын Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 95 ар тырмонэзлы. Удмурт кырӟанъя вожвылъяськон туэ ньылетӥзэ радъяське. Конкурс радъяське Евровидение сямен. Татын зэмос кырӟанэз быръё нимысьтыз дунъясьёс, котькуд ёросъёсысь крезьгуро дуннеез валась адямиос. Озьы ик нимысьтыз жюри быръе тужгес усто кылбурез но тужгес усто крезьгурез. Соосты дунъяло та удысъёсысь азинлыко крезьгурчиос но кылбурчиос. Выль 14 кырӟанъёс чузъяськизы «Элькуновидение 2015» конкурсын. Жюрилэн куараоссыя нырысетӥ луиз Якшур-Бӧдья ёросысь «Воля» ансамбль, кыкетӥ — Шарканысь «Забава» трио, куинетӥ инты басьтӥз Пичи Пурга ёросысь Андрей Корнилов. Но ваньмыз воштӥськыны быгатоз на ньылетӥ шуркынмонэ. Элькунмылэн нуналаз Свети дорын куноын телеадӟытонамы меӵак эфирын учкисьёс пӧлын СМС пыр куара сётон ортчоз. Та нуналэ ик тодмо луозы тужгес усто крезьгур но тужгес усто кылбур. Жюриен быръем вормисьёсты тодӥмы. Нош ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз асьмеос ӵошен быръёмы «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонлэсь валтӥсь вормисьсэ. Нош «Арлэн кырӟанэз» радио вожвылъяськонмы азьланьтӥське на. Вормись кырӟанъёсты, 10 устооссэ, яломы, тодомы озьы ик «Аксион» культура дворецлэн сцена вылаз 5-6 толсуре. Возьмаськом. Табере ӟечкылан. Шаркан ёросысь Дырдашур гуртысь учкисьмес, Елизавета Макаровна Ложкинаез, семьяез ӟечкыла вордскем нуналэныз. Тани ма гожто семьяосты. Ӟечкыласьком яратоно но дуно анаймес, мамамес вордскем нуналэныз. Туэ со котырес аресэ пусъе, 55-сэ тырмытэ. Юбилей со ортчем аръёс, арлыд гинэ ӧвӧл, со улонтӥ ортчем сюресъёс. Тодэ ваёнъёсын узыр шыкыс. Троссэ адӟемын, трос улонлэсь басьтэмын, пыӵатэмын, эшшо но тросгес сётэмын улонлы. Улон аръёсыд юнме ортчымтэ, сюресэд чебер лёгемын, тон ваньмызлы кулэ ке, тонэ ярато ке. Тон тод, мемимы, тынад шунытэд котькудмылы милемлы улытозямы но туж кулэ. Тонэ яратӥсь семьяед. Картты ӟечкыла, нылпиосты но нуныкайёсты. Куро тӥ понна Алёна Тимерхановалэсь кырӟанзэ сётыны. Ӟечкыласьком тӥледыз. Мемиме ӟечкыласа, кырӟало та кырӟан. кисыриос. Мемие, мемиен кисьты тон синкылидэ. Мемие, мемие, сюлмад тон кельты кылъёсме. Ну, мар бен шуыны луоз, концерт сезон усьтӥськиз, озьы ведь, нылъёс, о? Озьы. Афишаосты учкиськод ке, сомында удмурт спектакльёс но, удмурт концертъёс, артистъёс дась кузьманы учкисьёслы шулдыр сӥзьыл но шулдыр тол ӝытъёсты. Сӥзьыл вуэмен ми но сюлмаськонэ усим, малпаськыны кутским выль сезонмы сярысь. Мар меда выльзэ ӵектоно, пыртоно телеадӟытонъёсамы. Кема малпаськыса ӧм улэ, кутским но асьмеос куное мынӥмы Дмитрий Загребин доры, дачаяз. Озьыен, пумиськомы ӝӧк сьӧрын. Дима Загребин доры ми вуылӥмы сӥзьыллэн зарни вакытаз. Шулдыр бакчаез Дималэн. Кык этажъем коркаез, улоно-вылоно кадь мунчоез, яблок пу, пашпу, каштан синмез шулдырто. Но ми туннэ Дима доры сад-бакча ужъёс сярысь вераськыны ӧм лыктэ, кырӟан сярысь. Зол, Дима. Куд-ог удмурт эстрадаысь кизилиос но Москваысь кизилиос кадь уло вылэм. Зэмзэ но шумпотоно ей. Данъяськоно, молодец. Кема утчед-а? Ну, утчай туж кема, туж бадӟым тау дунъямды понна. Светаос, мынам одӥг юаны вань. Тани мон эшшо кык Генаосты чортӥ на куное. Кудъёссэ? Геннадий Ивановичез но Геннадий Семёнычез. Бекманов но Карепанов? Да. А-о. Ну, вот. Шулдыр пуком, вераськом. Малпасько, кырӟаса пумиталоды. Пумиталом, а мон малпасько вал ещё, мар, Дима, вождэ эн вай, конечно. Кызьы быдэс час одӥг Дима Загребинэн передачаез лэсьтом шуыса. Тон юри аслыд юрттӥсьёс ваемед. Ну, бен, ӟичы пи ук. Вераськыны быгатӥсько ук трос. Ну, ми шумпотом сыӵе выльёно воргоронъёслы, шумпотом. Куно пумитан гурмы но милям вань. Бен. Репертуарамы. Ми дась, ми мыным дасяськыны. Ярам. Айда, Семёныч. Айда, Геннадий Иванович. О, ӟечбур, Геннадий Иванович, ӟечбур. Ӟечбур, Дима. Пие. Чё? Мынэ? Ага. Тау. Ойдолэ тӥ лыктэлэ но пукселэ, лыктэлэ тӥ пукселэ, куно луэ. Ӝӧк вылтыр сиён-юон, кырӟаса но ми вуом, кырӟаны но ми вуом. Ӝӧк вылтыр сиён-юон, кырӟаны но ми вуом, кырӟаны но ми вуом. Таӵе сюрпризэз адӟемды вань-а? Паймытӥ. Но кызьы но татысь таосты возьма, ми лушкем гинэ лыктом шуыса малпамы вал. Вот, вот. Ми тодыса таӵе дуно куноосыз луоз шуыса, Дима доры лыктӥм. Ну, зэмзэ вераса, со но милемыз ӧтиз. Ну, со понна туж тау бадӟым бен-а. Да. Сыӵе санэ понӥськоды шуыса. Ну, шонерзэ ке верано, татчы туннэ шутэтскыны гинэ ӧм лыктэ. Кӧня ке но бла-бла-бла но каром. Кылмес но шеромы. Кулэезъя вераськыны туж сыӵе интыез луоз дыр. Ми туж шумпотӥськом, Дима доры мон нырысьсэ ай, туж чебер, туж шулдыр, тау тыныд, Дима. Кызьы купеч понна. Тонэ купеч но шуиськом ми, помещик но шуиськом тонэ. Раскулачить ум каре. Раскулачить ум каре. Ладно, соиз понна туж бадӟым тау. Бадӟым но, узыр но узыр мед луод. Ӝӧк вылтыр сиён-юон шуиды ке, да кӧня табере милемдыз? Ойдолэ, дуно куноос. Ӝӧк вылтыр ик ӧвӧл на, ваньмылы тырмоз. Чай юом. Чай юом. Геннадий Семёныч, мар-а вераськоды вал? Штраус мар ке вера вал. Адямилэн, кырӟасьлэн, верасьлэн кулэез, кулэлыкез сярысь. Дунне вылын, а? Дунне вылын. Асьмелэн бадӟым дунне крезьгурчимы Штраус лыктэм Санкт-Петербурге. Соос эшъясько вылэм бадӟым князен, великий князен Константинэн. А Штрауслэн вылэм юрттӥсез ӟуч воргорон, огшоры воргорон, ну, дӥсьсэ миське, сиён солы лэсьтэ. И Константин ӧте ини со Штраусэз дораз дворецэ куное. А со слугаез шуэ: «Кут сьӧрад скрипкадэ». А соиз малы пе мон скрипкаме куто, куке монэ официально куное ӧтизы. Эшме сямен. Тон вылтӥ-а? Мон вылтӥ вераськи. Тон. Баянтэк лыктӥд-а? Мон со сярысь ик сразу та йырам лыктӥз. А кут, шуисько, у, мон куное мынӥсько. Только дворецэ пыриз Штраус, Константин пумитаз лыктэ но: «А где скрипка?» Соку сразу валаз, марлы со кулэ, кинлы со кулэ, маиз солэн кулэ. Ага. Ачиз-а кулэ? Скрипкаез-а? Скрипкаез-а кулэ, туж бадӟым крезьгуръёсыз-а солэн кулэ. Кырӟанъёс сярысь но, мар но, ведь произведениос сярысь верано ке, зэмзэ но, озьы луэ, лэсьтэм ужъёсыз адямилэсь аслэсьтыз бадӟымгес луо. Ну, кин сое лэсьтэ? Ужзэ адями ик лэсьтэ, уг, озьыен, адямизэ нырысь ик дунъяно дыр. Ну, тани туннэ Генаез пырыкуз ик юамо, кытын баянэд шуса. Гена, баянтэк кулэ вал шуисько-а? Мон эӵем гинэ, куное ӧтиськом, Гена, тонэ, лыкты, пожалуйста. Ну, ладно, шутэтскод, баяндэ но басьтай. Валамон ни, шутэтско на отын, ужа на кинлы ке. А таяз тани Дима верамтэ, баяндэ но кутыса. Да. Со мыным тани гинэ жингыртӥз ай, шуиз: «Дима, тон кытын ай улӥськод?» Дима, а тон арганэн шудӥськод ук ачид? Арганэн шудӥсько, баянэн шудӥсько, фортепианоен шудӥсько. Ой, трос маин шудӥсько. А татын гитараен? Гитараен шудӥсько. А дачаед уд возиськы тон татын? А дачаын на второй этажын. Али вот тасын пересьёсын вераськын ке дак, ну, кызьы шуод ай. Али ваньзэ воштэ компьютер. Сыӵеесь егитъёс милям. А компьютер коть кытын вань. Вот, компьютерын можно кырӟан но, флешкадэ гинэ но, гинэ но. Я, ми но яратӥськом компьютерез. Флешка мынам постоянно кисыям. Ну, отын электробаян но, электрогитара но, электрофортепиано, ваньзэ воштэ-а? Ваньзэ воштэ но? Ваньзэ. Абсолютно ваньзэ. Котькыӵе инструментэз? Котькудзэ уг, но. Ну, куараез воштыны всё-таки уг на быгаты. Малы соку кырӟан? Куараез воштыны? Быгатэ, быгатэ. Наоборот, куараез воштыны. Вот кырӟасьтэм адямиез кырӟась можно лэсьтыны. Ну, соку тунсыко ӧвӧл со. Улэп адями тунсыко. Соку малы кулэ на улэп кырӟась? Котькудзэ ульчаысь кут, ну, чебер тусо, кузь куко, пукты сцена вылэ, но со кырӟалоз ангел сямен. А конглё кукозэ пуктӥд ке, эшшо но тунсыкогес луоз, а? Ну вот, луэ-а озьы лэсьтыны, Дима? Луэ. Тон быгатӥськод-а? Луэ, абсолютно. Вот, да, кызьы шуиды, кузь куко, чебер, сцена вылэ пуктӥд? Да, всё, кырӟа. И солы Тон озьы быръиськод-а аслыд кырӟасьёс? Ну, куддыръя озьы но луэ. Кукъёссылэн кузьдалазы-а? Ну, мыным уг кельшы та вераськон, Дима, тодӥськод-а, соку дунтэмало вань крезьгурлы дышетскем адямиос. Тани Геннадий Бекмановлэн но дуныз усе, Геннадий Корепановлэн но дуныз усе, ӝож. Аслад но. Ваньзэ воштыны луэ ке. Ну, ӧвӧл, малы шуод, малы ке шуоно, кылзӥсь кудӥз луэ, со учкоз, кинэ кылзын и мае кылзын. Вот. Кудъёсыз, да, лыкто вот просто тазьы пукыны, вот, соосыз могут кылзыны кырӟасьтэмзэ но. Вот. А вот эскалтӥ ай тани тазьы баянэз кыскыны или кызьы ке куараеныз лэсьтыны чебер. Озьы уз быгаты соиз. Улэпез быре дыр, о. Да, а Геннадий Иванович как сётэ так куараеныз или баянэныз? Со баянзэ но шӧдэ, ассэ но шӧдэ. А и учкисез но шӧдэ. Да, и учкисез но. А адями кудӥз гожтэмын, ну, кызьы шуод, штампованно, мар-а. Вот, соиз, да. Машина. Соиз. Кызьы сое косӥзы? Только кызьы косӥзы, озьы ик со кырӟа. А сое радио пыр луоз кылзыны на, ой, ведь, а концертын уд ни ал да. Ну, радио пыр, да, радио пыр тон сое кылзо, да. А вот ин со компьютер пыр лэсьтэм кырӟасез. Бадӟым эстрадаын, ӟуч эстрадаын глюкоза озьы каремын кадь ук-а? Ой, милям бадӟым эстрадаын, ӟуч эстрадаын ӝыныез озьы потэмын. Озьы-а? А нош удмурт эстрадаын? Ну-ка, ну-ка, давайте, давайте. Соиз понна уг вера, а то ваньзылэн, коллегаослэн йырзы курлоз. Кирпич. Жугиськыны лыктозы. Да. Мон тазьы шуысал, талэн, кудӥз компьютерын мар ужало, вань аслаз марымез. Ӟечез. Ӟечез но вань. Но мыным потэ, вот мар на, ыше профессионализм. Мукет паласен. Тани кызьы Дима шуиз. Мар со профессионализм? Ну, со, шуом, тани куарадэ гожтӥськод но, татын со ӧжыт ӝутоз, марым кароз, а куке сцена вылэ потӥськод. Куке улэп кырӟан кулэ. Со дышемын ни ке озьы ужаны, сцена вылын улэп кын кырӟаны. Уже, ну, может, быгатоз но, может, сокем марымез уз луы ни. Чеберез. Чеберез, шӧмыз, а мар-а, вот. Куараеныз шудэмысь дугдэ ни кырӟась, ведь. Да. Озьы лэсьтэ. Тани азьло мон гожъясько вал, мон азьлогес ведь кутски, тани Дималэсь шуом, вот. Гожтӥсько магнитофонэ и вань кырӟанэз кутскыса, пумозяз кырӟаськод вал. Вот. Как дугдӥськод, выльысь сое гожтӥськод вал. Вот. А табере можно дугдыны. Чурен, чурен. Да, можно дугдын, дугдын, вай, таиз татын уродгес гожтэмын, вай, тазэ, со гожтӥсьлы вообще-то со туж капчи, со озьы гожтыны. Но тӥни профессионализмез, может, быре, ӧжыт марымгес. Ну, если адями талантливый но, озьы но быгатэ, тазьы но быгатэ, вот. А ваньзэ сое дунъя учкись ини. А вот учкисез уд пӧя. Профессионализм сярысь асьмеос вераським вал ни ук, ведь асьмелэн, уг тодӥськы, кызьы Россия эстрадаын но, удмурт эстрадаын профессиональной кырӟасьёс чиньыен лыдъямон. Вот кырӟало пӧртэм-пӧртэм удысын ужась адямиос, студентъёс, эшшо кытын ке журналистъёс кырӟамъясько. Ма шуо, учкисько. Вот, а вот кырӟан ужен гинэ улӥсь, кырӟан ужен гинэ вырись адямиос. Вот зэмзэ но вот тани чиньые тырыны луымон, о ведь? Кудзэ вераны луэ со профессиональной кырӟасьёс шуыса. Ну, со уг вера, со ляб кырӟало шуыса студентъёс но, мукетъёсыз но. Талант вань ке, со умой. Тани али, али мынэ ук «Большая сцена» шуыса проект Москваын. Мон сое учкисько, и туж кельшиз Валерий Леонтьевлэн верамез одӥг кырӟасьлы. Ну, тон умой кырӟад. Кырӟанэдъя астэ ӧд возьы. Сцена вылэ потӥд ке, тон мар карыны малпаськод? Вот это уже не профессионализм. А мон тазьы малпасько. Тазьы тон эстрадае потӥд ке, номырзэ тодытэк, номырзэ мукет крезьгурез тодытэк, мон луо бадӟым профессионал шуыса. Тон асьмелэн, кутэ сцена вылын асьмелэн бадӟым эстрада вылэ потэм адямиосты, удмуртъёсты ке но шуом. Соос тодо классикаез, соос тодо операез, соос тодо романсэз, соос тодо туж умой ӟуч но удмурт калык кырӟанъёсты. Соослы со луэ школа. Вот егит кырӟась та удысъёсты тодэ ке, солэсь зэм ик но пӧрме туж умой кырӟась. Вань соос пӧлын, но али реклама но медаз луы шуыса, собере мукетъёсыз но ӝож медаз луы шуыса, нимзэ мон уг вера, но соосты тодӥсько кӧня ке адямиосты. Кудъёсыз зэмос профессионал. Кудъёсыз зэмос профессионал. И тани арлыдоосыз пӧлын но, профессиональной коллективъёсын но ужало, но эстрадаын туж зол ужало, а малы эстрадаын со зол ужало? Потому что соос тодо калык культураез но калык крезьгурез. Инъетсы соослэн вань. Соослэн со, вот со калык творчество, со соослэн дышетӥсьсы. Мон тазьы верасал на, Геннадий Семёновичез азьланьтыса. Валаськод-а, одӥг кырӟан гожтӥськод, кык, куинь, ньыль, шӧдӥськод но мукет палъёс мынӥськод. И татын дугдӥськод. Выльысь кылзӥськиськод калык кырӟанъёсты. Со планка. Со кызьы кулэ, со ведь калыкын кылемын, со аръёсын, аръёсын, аръёсын кылемын ведь. И со вунэтэмын ӧвӧл. И вот малпаськиськод. А ведь кыӵе туж огшоры гинэ, простенько, сюлмысь гань-гань умой кырӟан. Маиныз меда басьтэмын шуыса. Вот. И вот со калык кырӟанъёс, со, кызьы шуод ай ке, дугдӥськод но малпаськыны кутскиськод. Вот со туж, особенно мыным со туж. Вот тонэ мон ушъяло ни, тон ещё драмаез тодӥськод на, со тонэ драма туж дышетэ на со кырӟанъёстэ гожъяны ещё. Да. Малы ке понна тынад аргурезед потӥз, кудзэ кылзӥськод но йырси мешыр каре тыбыр вылысь куно вордӥсьтыз. Гожъяны, гожъяны но быдэстыны, Геннадий Семёнович. Гожъяны, быдэстыны. Малы ке шуоно, одӥг кырӟанэз пӧртэм кырӟасьёс пӧртэм сямен быгато быдэстыны. Конечно, ну, мон уг адӟиськы но, кинэ но котькыӵе чебер куараё мед луоз но, аргурезез мед быдэстоз Геннадий Иванович кадь. Это профессионализм. Кыӵе шумпотыса кылзысал мон али вашкала быдӟым крезь кырӟамез. Ваньзэ, маин узыр, сётысал мон али, мед гинэ жингыртоз куараез. Ваньзэ, маин узыр, сётысал мон али, мед гинэ жингыртоз куараез. Кыӵе шумпотыса кылзысал мон али. Песятай, выжыкыл мадемдэ но сюе кошкемдэ шӧдытэк мон кыли. Ӧй, ӧй утьы шырыт сюлэмдэ, песятай, песятай. Трос аръёс ортчыса, нош тодам мон вайи кылъёстэ. Палдурес улонмы азьвылзэ ыштыса, ог-ог луэ юн писпу выжытэк, выжытэк. Палдурес улонмы азьвылзэ ыштыса, ог-ог луэ юн писпу выжытэк, выжытэк. Вашкала улонысь чебересь кырӟанъёс сюлэмъёс кадь кысо но ышо. Аргурезь йылысен асьмеос, удмуртъёс, йырсимес дыр куке ишкылом, ишкылом. Аргурезь йылысен асьмеос, удмуртъёс, йырсимес дыр куке ишкылом, ишкылом. Кыӵе шумпотыса кылзысал мон али. Вашкала быдӟым крезь кырӟамез ваньзэ маин узыр сётысал мон али. Мед гинэ жингыртоз, мед гинэ жингыртоз, мед гинэ жингыртоз куараез. Калык кырӟанъёс, соос гожтэмын самый простой аккордъёс, самый простой инструментъёс, самый простой аранжировкаос. И соос котьку но кылё зэм калык пушкы. Вот лэсьты умойзэгес ӧжыт, ну, со вуж кырӟанэз ик лэсьты ӧжыт. Туала карыса. Да, туала карыса. Всё, кырӟан быре. А малы озьы луэ со, малы меда? Малы ке шуоно, калыкъёслэн, кылзӥсьёслэн пыре самый простой аккордъёс йыразы и самый простой инструментъёс. Вот. Малы тани шуод, кинэ шуом ай. Ну, бадӟым эстрадаысь. Алла Пугачёва кинэ мон шуод. Ну, Алла Пугачёва. Да, вот солэн первый кырӟанъёсыз. Ведь вообще ньыль аккордэз, куать инструментэз. Собере гинэ со кутскиз ай оркестръёсын да мар да шудыны. Вот, «Ласковый май», соиз «Ласковый май». Тоже вить аккордэз. Белые розы, вот. Белые розы. Вот, и самый простой калык, мае тани, кызьы шуод ай, со кырӟа сюлмысьтыз ук. Вот, мае, и со пыртэ обратно сюлэме. Вот. И адямиослэн со кыле. Ну вот, сыӵе незатейливый мотивчик шуо, ведь со йыре кыле но, со ик, озьы ик яратоно луэ дыр. Вот. А вот Евровидениосын сыӵеоссэгес ик быръё ук, ну, али шуом, Элькуновидение. Калык быръе. Калык быръе, калык. Крезьгурлы дышетскемын но ӧвӧл. Вот мар сюлмаз пыӵа, мар пеляз кыле, вот быръе. Оло соос, вот, крезьгурез дунъясьёс мукетсэ быръысалзы. Мукет дунъет сётысалзы ведь. Соиз вань. Ну, тани концертысь потӥд но, йырад шудэ со улонэ кыӵе ке но кырӟан, ведь. А пуштроссэ уд тодӥськы ни. Асьмелэн но арлэн кырӟанэз матэк туэ гинэ, радио пыр чузъяськись кырӟанъёсъя. Отын но ведь сыӵе малпаськод, сыӵе, у, чебер кырӟан, а калык малы ке но сое уг быръы. Ой, кыӵе зол быдэстэ, о, кыӵе куараез, шуиськод, кыӵе вылӥ ӟечлыко куронъёслы туала тупась. Огшоры калык кырӟанлы матын луисьёссэ ӵемысьгес быръе зэмзэ но. Собере, а мон сое мукет сямен учкисько на ещё. Малы сётозы куаразэс, СМС куаразэс, шуом, Кузнецовлы, Пудовалы, Ганьковлы, Бекмановлы, Загребинлы, малы ке шуоно, соос калыклэн сюлэм шыкысазы пыртэмын ини. Соос сотэк но валамон ини. Валамон ини соос, котьку но арысь аре вормисьёс но, соос уже энциклопедие пыремын ини, историе. А калыклэн адӟемез, кылэмез потэ выльёссэ. Чебер кырӟанэн выль кырӟасез. Вот соизъя со арлэн кырӟанэз мыным туж тунсыко потэ. Кырӟанэз но быръёно ӧвӧл ни соку, соку кырӟасьсэ, сое кырӟанэз быдэстыны быгатэмзэ дунъяно. Озьы луэ. Вот соиз со уже котькинэ тышкаське но, калыкез уд тышкаськы, малы ке шуоно, со ведь калык ачиз быръе. Ой, куддыръя жугэм потэ. Калыкез. Ачид СМС куара лэзе. Весь куара, ой, кырӟан понна. А мынам луэ мар-а лэземе? Луэ. А тон сыӵе калык ӧвӧл-а? Калыкез тышкаськиськод, тонэ но тышканоз. Астэ. Жингыртыса, жингыртыса вера милемлы. Кыӵе кырӟан кельше. Дима, тани милям та корифейёсмы индылӥзы, индылӥзы, куаразэс веразы, тышкаськыса егитъёсты, ведь маиз умойтэм электрон музыкаын шуыса. Тыныд ӝож уг поты-а, вот тон, ну, тӥ, ми вераським али вылӥ ӟечлыко крезьгур, кырӟан сярысь. Тынад вылӥ ӟечлыкоосыз пӧлы пыро-а аслад дунъямедъя? Тани электрон крезьгур инструментъёсты уже кутыса кырӟанъёсыд. Ну, наверно, пыро. Тани арганэз дак, созэ кылзӥсько, бур пала кылзӥсько. Малы ке шуоно, мон, кызьы шуод, кырӟасько калыклы. И тани Геннадий Иванович, Семёнычлэн кырӟанъёсыз мукет адями кылзэ. Да, да, да. Кызьы постарше, мар-а шуод, вот. Геннадий Ивановичлэсь ӧжыт егитъёсыз, как раз молодосьтыз Геннадий Ивановичлэсь. Мон но кылзӥсько вал солэсь кырӟанъёссэ. Сейчас возьмало ай, кыӵе кырӟан. «Эх, арганэ, кылзы гурдэ», вот. Мон обожал со кырӟанэз. Вот. Али егитъёс кылзо. Ну, кызьы егитъёс шуод ай, кинлы тани дискотеке как раз потамын. Эктымон кырӟанъёс. Мон дыръя, да, мон дыръя. Соос кылзо мынэсьтым. Дальше кин ке мынӥз ке, кылзозы мынам пиналъёсы, кылзозы ещё егитъёссэ на, и мукетъёссэ, тынад вашкала луозы ни. Да, мынам вашкала луозы. Ретро. А озьы ке но, Геннадий Семёновичлэн вашкала, вашкала, вашкала луозы ни. Но солэн даурлы, даурлы, даурлы. Классика, крезьгуро кытын ке училищеосын программае пыртозы ни. Соос улозы хоть. Нош тынад со поколение гинэ уз кыльы шуса уд кышкаськы-а, вот кудӥз тынад вал учкисьёсыд? Ну, малы, тани, малы ке шуоно, мынам пие кылзӥське вообще бигер кырӟасез. Вот, но мынэсьтым тоже одӥг кырӟанме тодэ, хоть акылъёсты уг тоды, но кырӟа. Бур пала, паллян пала. Со шуоз, вот, пиезлы: «Вот, сынок, эту песенку пел папа». Может, и куке но со кылёз кытчы ке. Ну, милям фондамы со кылемын ини, куд-ог кырӟанъёсыз Дималэн, али ойдолэ учкоме. Малы учкид тон мон шорам со ӝытэ пальпотыса? Малы верад соку мыным, ымдуръёсме чупаса? Малы оскиз соку тыныд, сюлэмме тыныд усьтӥ? Малпанъёсме вунэтыса, тон доры пегӟи. Бен малы яратонэ сюлэмам возисько тонэ гинэ? Ӝытъёсы тон сярысь ялан малпасько. Я монэ яратӥд тонэ ноку. Исамдэ чидало, ӝытъёсы ульча пумад тонэ гинэ возьмало. Бен малы яратонэ, сюлэмам возисько тонэ гинэ. Ӝытъёсы тон сярысь ялан малпасько. Я монэ тон исаськод, мукетсэ син азям ӟыгыръяськод. Иса, иса мон чидало. Ноку уг вунэты тонэ, со уймес малпаса. Бен малы, о, бен малы кошкид тон пӧяса? Уй вӧтам нош адӟисько чеберын дуръёстэ, нош тон валан уд быртӥськы бадӟым яратонме. Бен малы яратонэ, сюлэмам возисько тонэ гинэ. Ӝытъёсы тон сярысь ялан малпасько. Я монэ тон исаськод, мукетсэ син азям ӟыгыръяськод. Иса, иса мон чидало. Бен малы яратонэ, сюлэмам возисько тонэ гинэ. Ӝытъёсы тон сярысь ялан малпасько. Я монэ тон исаськод, мукетсэ син азям ӟыгыръяськод. Иса, иса мон чидало. Вот табере вот продюсер сярысь но вераськем потэ вылэм. Геннадий Семёнычез продюсер шуиськом, куиньсэтыосты сцена вылэ поттэмез. Ну, милемды гинэ ӧвӧл. Пумысен но. Ну, милем. Ньыль Геняосты. Ньыль Геняосты, о. Вань Удмуртиез. Вот, кырӟасьёсты. Ну, трос пӧртэм проектъёслэн авторзы. Да, да. А тон, Дима, ведь тоже продюсер шуиськом вал кыӵе ке но вакыт. Тон егит кырӟасьёсты кызьы ке поттылӥд, валтылӥд тодмотэм нимъёсты, о, сцена вылэ. А кылем арын тани ми понна но, учкисьёс понна но бадӟым усьтон вал со Алексей Некрасов, баянист. Кудӥз вот тынад со бур пала кырӟанэдлы но ведь улэп баян гурез пуктыса, воксё мукет чузъяськон сётӥз, мукет улон. Да, тани Некрасовез ми шедьтӥм, со Завьяловский районын ужаз вал Италмасын. И постоянно... Посёлокын. Посёлок Италмас. Вот. Постоянно ми дорын Завьялын ужа вал, концертъёсын, мон шуко, айда эскалтом. Всё, тани Шамшурин, Некрасов, кык кузя, шуко, айда, ӟучъёсты, удмуртъёсты эскалтом. Всё, эскалтӥм, и пияш аслэсьтыз али крезьгуръёсты туж умой шудэ ни. Ачиз гожъя крезьгуръёс? Ну, крезьгуръёс уг гожъя, со, кызьы, мелодиязэ гожъя. Вот аранжировказэ мукетыз лэсьтэ милям, Антонов тямсэ вот. А вал, ну, крезьгур ачиз гожъя ини? Да. Ну вот ар тӥ улӥды, ӝогак гинэ синйылтӥзы бадӟым сцена вылын ужасьёс. Но «Зарни аккорд» нимыз но сыӵе чебер вал, а. Кырмыштӥзы. А вал ни-а, мар-а, «Зарни аккордэд»? Ну, «Зарни аккорд», как бы сказать, быремын ӧвӧл на, но Некрасов тани поступить Москвае консерваторие. Дышетскыны. Да. Вот профессионализм. Со эшшо золгес будоз на, туж шумпотӥсько. Шамшуринмы милям кошке Питере ужан. Кырӟаны? Синмынызы отын кырмыштӥзы бадӟым сцена вылын. Вот, Питере, ну, мон даже шумпотӥсько соос понна. Тон бурдъёс сётӥд, соос лобӟизы. Ну, калык ток быро, всё равно Шамшурин пока шуиз, мон татын, а баянистъёс деревняе туж трос. Нош ик будэтод выльзэ. Ну, Некрасовез. Шедьтӥ ни, пока нимзэ уг вера, а то. Ну, тани та марым арлэн кырӟаназ концертын. Со луоз. Луоз ини-а? Луоз. Выль баянист? Выль баянист, ӧвӧл, даже Некрасов луоз на. Ага. Некрасов витетӥ но куатетӥ толсуре одно ик ужало, шуиз. Арлэн кырӟанэз концерт. Арлэн кырӟанэз концертыз, малы ке но шуоно, соос али интернет пыр вераськизы ини Шуломанэн. Соос Белоруссиысь кырӟасен. Белоруссиысь кырӟасен, со нош ик асьме доры лыктоз, шумпотыса лыктэ, туж яратӥз. Сашик. Сашик, Сашик Шуломан. Ми понна со Сашик ни табере. Вот солы туж кельшиз удмурт калык, удмурт кылзӥсь, удмурт учкись. И соос номер лэсьто на, Некрасов, Шуломан, собере Некрасов, Шуломан, Ашихмин. Некрасов баянэн, Ашихмин арганэн соиз кырӟалоз. Кизили бордын кизили. Зарни аккордэн кырӟалозы на, таӵе малпаськон вань на, пӧрмоз, луоз Шуломан Пудова, Смагина, Шуломан. Ой-ой-ой. Вот сыӵе асьмелэн зол луыны кулэ. Но удмурт кырӟан выльзэ дася Шуломан? Сётэмын задание. Возьмалом. Возьмалом. Ага. Тӥлед но сётэмын выль кырӟан дасяны. Ну, милям дасяськом. Вот. Соизэ мон али уг на вералы учкисьёслы, но таосын эшшо мукет жанръя маке но малпанъёссы вань. Ой, кытчы гинэ тӥ милемыз уд кыскиське, пока авантюра. Калык тӥледыз сие, лэсьтэ. Творчестводэс. Гажано эшъёс, вот тани пукисько но малпасько. Вань сыӵе веран: Его Величество арган. Учкы ай, кыӵе мон, веран, кылбурчи кадь вераны кутски. Вот, мон театрын ужасько бере, мон тазьы шуисько, малпасько. И ваньмыз соин, наверно, тӥ согласиться кариськоды. Театр ноку но уз быры. Малы? Малы ке но со улэп. Котьку спектакль со улэп, со кино ӧвӧл. Вот, таре мон, лул. Таре мон арган сярысь верало. Тани учке ай, кызьы кутске, мон арганэн кутски. Пудова арганэн кутскиз. Озьы. Плотникова арганэн. Загребин арганэн. Загребин арганэн, ваньмыз. И шӧдӥськоды-а, берло дыръёсы Элькуновидениын куке фонограммаосын и арганэн адями потэ ке, соосгес вормо. Вот кыӵе со сётэ арган лул. И ещё верало на. Мон трос ветлӥ вал сюанъёстӥ, юбилейёстӥ. Вот, вот, давайте русскую, вот, давайте удмуртскую, вот. Соизы таиз уг яра. Но куке пумаз эктоно ке, арганэн шудыны кутскиськод ке, соосыз но, таосыз но, ваньзы тыпыр гинэ окто, экто. Вот, валаськод-а, вот, Его Величество арган. Мон удмуртъёсты уг но адӟиськы аргантэк. Кыӵе ке но ӝыт, сюан, эктон ӝыт. Ӟучъёс, ӟучъёс. Ӟучъёс, ваньмыз, ваньмыз арганэн. Воксё арган ӧз луы ке концертын, оло, учкисьёсыз уз но лыктэ. А Шихминэз кыӵе? Вот. Марым каро, пумитало. Конечно, соин ик аргантэк ум лэсьтылэ концерт. Арган мынэ ке, ӧз вуэ, всё, отменяем. Паймисько, Геннадий Семёныч. Тӥ сыӵе арган сярысь вераськоды, а арган кутылэмды вань-а киады? Кыӵе мыным возьыт. Возьыт-а, мар-а со? Мынам театрын ужа старший братэ, слесарь, плотник, декорациосты лэсьтэ. Ага. Арганэн шудэ. Столяр. Столяр. Родной брат-а, мар-а? Родной братэ. Агайды? Дэн, агае. Ми дорын ужа, ми дорын. Мон тодӥсько. Туж сое ярата, 70 арес тырмиз но, ӧз лэзьы Ложкин. Уд кошкы нокытчы но. Туж. Леонид Васильевич. Леонид Васильевич Корепанов. Корепанов. А, и собере мынам двоюродной братэ тань, кстати, Геннадий Иванычен армиын ӵош служить каризы, Хабаровский краен, мон Италмасын ветлыку, доразы но ветлӥ, соиз но арганэн шудэ. А мон табере йырсиме кыскасько но. Но соос уг кырӟало, а тон кырӟаськод. Кырӟа мынам туж Лёня агае. Ой, тӥ ӵош ӧм юылэ, уг тодӥськы. О, солэн баритонэз золгес, чем мынам. Ну, тани, зэмзэ но ми тодӥськом ини, кызьы Геннадий баянэныз, арганэныз шудыны кутскиз, липет вылысен. Анна Плотникова мурӝолын. Геннадий Ганьков липет вылын. А вот Загребин, да, кызьы кутскид тон арганэн шудыны? Да, сейчас вералай. Огпол дышетскисько вал, Кекоран школаын дышетскыны кутским, третий классын. Бӧдья ёрос. Якшур-Бӧдья ёросын, да, третий классын. Вуиз ми доры пиосмурт. Кырӟа, пе, мон шуисько, ладно, кырӟало, кырӟай солы кырӟан. Собере ӵуказе лыктӥз но шуэ: всё, пе, тон кошкиськод. Мон шуисько, кытчы кошкисько ай? Школа-интернатэ. Для одарённых детей, милям школа-интернат по Ленина, вот. Вуим отчы ваньмыз, ваньмыз. Зэм, самый ӝужытэз милям вал Ложкин и Некрасов. Всё. Одӥг вакытэ дышетскиды? Одӥг вакытэ. А, одӥг классын? Ӧвӧл, со на год милесьтым старше, Алексей Арсентьевич. Некрасов ещё эшез на солэн. Ну, не сокем со ӝужытэсь вал. Первой арзэ пичиесь ай тоже. Весь тышкало вал милемды. Вот. Вот соку ик ваньзы отын арганэн шудо но, мон но соосын ӵош дышетскыны. Через год лыктӥзы, мон даже но тодмасал ай, Геннадий Иванович султэ ай. А, пуксьы табере, всё. Геннадий Иванович ӝужытгес вуэ, дылдаш, здоровый, и кык, второй эше ик Ложкин, и вот как раз Некрасов. Ну, Некрасов не соиз Некрасов, кудӥз баянистэз. А эшшо одӥг Некрасов вань на. Шейк кузь. Шейк кузь. Кузь губей. Соиз кайгес. Вот отын ик ми дыши мон баянэн но шудыны, ой, арганэн шудыны, баянэн но отын кутски шудыны, фортепианоен но. Собере гинэ сое быдтыса кошки дышетскыны Воткинский педагогический колледжын. А со пиосмурт, кин тонэ кырӟаны косӥз, со кин вылэм, тодӥд-а собере? Зубков. Николай. Вот, а, Зубков Николай Семёныч, вот. Со одӥгез та школаез кылдытӥсьёс. Владимир, Владимир. Владимир Зубков. Владимирович, да. Соиз баянист. Вот со специально ветлыса районъёсытӥ, пиналъёсты кылзыса. А тон ӧд буды-а? А мон ӧй буды. Но тон мукет ласянь будӥд-а, ӧн-а? Ну да, кӧть бадӟымгес ни. А тон тани крезьгурлы дышетӥсьлы дышетскид? Дышетӥд-а кинэ ке, куке? Зэм, огпол но пиналъёсты, ӧй, малы, практике вал, кызьы. Келязы монэ на третьем курсе старые зятцы, Якшур-Бӧдья сьӧрын. Вот, келязы отчы, мон ровно куинь толэзь садикын дышетӥ пиналъёсты кырӟаны. Собере шуи, больше мон. Ӧз кельшы-а, мар-а? Ну, ӧд быгаты. Малы, кырӟанъёсты то мон тодӥсько пиналъёслы. Ну, со же секыт со ужаны. Туж секыт. Да, да. Туж секыт, Геннадий Иванович, туж секыт. А табере педагог сямен пиосыныд усьтӥськиськод ни дыр ведь? Ну, педагог сямен, мынам кышно тоже педагог, но мед со дышетэ. Монэным соос кырӟало гинэ. Геннадий Семёныч, юаме потэ вылэм. Тани тӥни та «Арлэн кырӟанэз» туэ кӧнятӥ арзэ луэ ини ай? Милемыз лыдэ басьтытэк. Ну, милемыз но лыдэ басьтыса со. Милемыз, ма, со ведь одӥг проект со озьы кыстӥське, тӥ витетӥ арзэ ужаськоды, а ваньмыз лыдъяно ке, 21 ар. 21 ар. 21 ар. 21 ар. О, 2000-тӥ ар. Юбилейзэ эн пусъе. Геннадий Иванович, ой, ма со асьмелэн котькуд концертмы со юбилейной кадь луэ. Калык кыӵе шумпотыса кошке, со уже юбилей кырӟанлэн. Вот. Бере ӧвӧл на пусъёно. Мон но со сярысь ик. Я, пусъём туэ. А юбилейлы трос кузьымъёс луыны кулэ, соку бордамы юрттӥсьёс трос луыны кулэ. Юрттӥсьёс луизы ке, малы уд лэсьты арлы быдэ юбилей концерт? Юрттӥсьёс мед луозы но, асьмелы котьку кузьым, куке концертэ билетъёс ке уг тырмо. Вот соиз кузьым. Ну, туэ но элькунэз ортчом дыр, уг-а? Туэ ортчом элькунэз но, и кылем аре тани «Аксион» культура дворецын асьмеос одӥг концерт ортчытӥмы, и куинь арня концерт кутскытозь билетъёс ӧй ни вал, собере концерт дыръя отын черодын сыло, гуртъёсысь лыктэмын, соин ик туэ лэсьтомы кык нунал. Ваньмызлы мед тырмоз. Кудогез тани шломанэз нылъёс синмаськыллям но, мон пе кык на концертаз лыкто шуса нылъёс. Сояз но, таяз но. Сояз но, таяз но. Вот мынам туж тунсыко потэ и туж данъясько мон асьме учкисьмес. Ну, вот кызьы и соослы туж бадӟым тау кареме потэ, тани учкисьёслы. Телевизор пыр ик. Малы ке шуоно, но кызьы озьы луэ, аръёсын адямиос, кудӥз артистъёс, весь одӥг кырӟанэз кырӟало. Концертъёс туж трос. И весь чапко. Собере куддыръя концерт бырем бере, марым карыком, тазьы кызьы вераськиськом. Ой, нош ик со кырӟанзэ кырӟаз. А весь чапко. Так, мон шуисько, тогда эн чапку. А кызьы, всё равно, всё равно ярато. Вот соин ик со учкисьёслы мон туж бадӟым тау карисько. Мон то турттӥсько всё-таки весь репертуарме воштыны, воштыны. Но чиданзылы учкисьёслэн. И соослэн сыӵе милемыз яратэмзылы туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау. Геннадий Иванович. Тӥледлы но тау. Бен, Геннадий Иванович, соин ик ведь со малы данэ кырӟан потэ, и малы со дауръёсын улэ. Со, потому что со озьы гожтэмын, калыклы пыӵамон. Тани кызьы, бен, малы кӧня даур ортче ни «Лебединое озеро», «Евгений Онегин», «Спящая красавица». Малы? И мон тани шуисько, тон котькуд нунал концертад мыно, мон тэльмыри ни со аргурезен. Котькуд концертад мыно, тон котькуд концертад со кырӟанэз быдэсты, мон котькуд концертын котькудӥз золгес чабо но кесясько, браво шуса. Вот сыӵе ик со, тӥ кылдытӥськоды сыӵе кырӟанъёсты, зэм ик но со талант шуо, быгатӥсь адями. Кудӥз адямилэсь сюлэмзэ шӧдэ, чепыльтэ но, мукет поколениослы но сое выжтэ. Вот. Озьы, мон татын туж соглаш. Луэ сыӵе кырӟан, кудзэ коть кӧня кырӟа, ну, одӥг кырӟась, шуом, вот со пеле кыле, сюлме пыӵа, и сое уг жадьы дыр кылзӥсь. Дунъяны быгатӥсь кылзӥсь. Кызьы историысь кошкоз Евгений Георгиевич Серебренников. Да. Сыӵе кырӟанъёсты. Николай, сыӵе куара, Николай Вахрушев, тани со Николай Зубков, Николай Семёнович Зубков ик, со история. А Григорий Иванович Титов, оперный кырӟась, удмурт калык кырӟанзэс, кырӟанъёсты быдэсса ветлӥз бӧрысь шокчытозяз. Вот жаль, гожтэмъёсыз али туала кылзӥсь понна гожтытэк кылемын. Мон одӥг тоже учыр верало, милям Москваын ведь трос дышетскылӥзы, вот, и со студент огез, сюрем туж бадӟым, мон фамилиязэ уг тодӥськы ни, педагогез вылэм, бадӟым театрысь кырӟась, вот, со тодэм, тон Удмуртиысь шуса, кырӟась палась. Со али аръёсын и со юам, тӥ отысь-а, отысь, Титов сярысь юам. Со, и марзэ кырӟаськоды или марзэ, поръялоз, поръялоз. Вот туж со дана ӧвӧл удмурт калыклы, удмурт кырӟасьёслы. И вашкала удмурт кырӟан улэ но улоз. Бадӟым театрысь, кудъёсыз дунъяло вал сыӵе асьмелэсь бадӟым артистъёсмес. Али вань-а сыӵе куараос егитъёс пӧлын? Ӧвӧл дыр. Мон уг тодӥськы. Инкуазь, инкуазь шутэтске, яке теноръёс вань. Со тросгес но тросгес. Тросгес но тросгес. Мон со шуисько, адями то керӟегъяса улэ но, соин, пе, шуо, тенор луо. Вот, а спокойно адями, пе, баритон но бас луэ. Ну вот, сопраноос вань, альтъёс вань, баритонъёс ӧвӧл, басъёс сярысь одӥг Титов сяна асьмелэн историямы ӧй вал бас. Андрей Конышевлэн кыӵе куараез? Андрей Конышев со баритон, вот со вань. Вот со чебер куара. Но со тӥни, ладно, соос али тань пото, вормисе но, мар но, Влад Андреевен. Но ӧжытгес солэн нимысьтыз кырӟанъёсыз, Конышевлэн со, марым, солэн янгыш со лэсьтэ. Или трос со али ужа хорын, со «Италмасын» кырӟа. Мыным туж жаль, тани. Солы нимысьтыз трос гожъяно. Солэн баритон, туж зол баритон. Шумпотӥсько мон, тани калыкысь егитъёсты, кырӟасьёсты, быгатӥсь егитъёсты поттӥськомы шуыса сцена вылэ. Туж жаль, асьмелэн ӧвӧл сыӵе проектъёсмы, кудъёсыз нимысьтыз дышетскем адямиосты, бадӟым, зол куараё адямиосты сцена вылэ учкись азе адӟытыны быгато. Туж бадӟым соглаш мон тӥледын. Вот мынам кудъёсыз хоръёсын ышемын шуиськоды. Вообще мон тани, тӥ туж нылъёс, Светаос, трос ужаськоды, в основном, конечно, эстрада, но, конечно, кылзӥськем потэ на вал кыӵе ке но классическое, вот. И ӵемгес со эфире но поттоно вал. Дышетскем куараен, пуктэм куараен. Умой дуэтъёс но мынам кылзэм потэ вал, кыӵе Загуляева, Мурашова. Но туннэ, марым, синмын учкыса, туннэ малпанъёсын, вот, сыӵе адӟем потэ вал соосты, кылзэм потэ вал соосты. Мур пуштросъем кырӟанъёсты. Может быть, тӥледлы тоже учконо со аслэсьтыз уждэс. И кытын ке пичиен, пичиен пыртылоно. Медаз луы со «Аксион», бадӟым-бадӟым зал, ой, ведь мед луоз кыӵе ке но пичигес гинэ. Ну, эфирысен кутсконо, может, пока эфирысен, озьы пичиен, пичиен. Вӧзаз отчы поттылоно, поттылоно. Вань асьмелэн сыӵе кырӟасьёс. Тани со хор капелла но, ой, ведь отын кыӵе куараос. Бен. Сыло, шуом. «Италмасын» ужакум но кӧня егит кырӟасьёсты тышкаськылӥ, тон ма пукиськод? Уж дуно ӧжыт пе, тазь пукисько, маин гинэ нылпиме сюдом ни. Тынад куаред вань, репертуардэ лэсьты, ымнырыд вань, сцена вылын тон дышемын ни. Давай, кырӟа, нимысьтыз лэсьты. Продюсер кулэ, тӥ кадь, Геннадий Семёныч. Бен, мон ик тышкаськылӥ, значит, мыным со уг сётӥськы бере. Мед улоз. Сыӵе чебер куараё нылашез, тодӥськоды тӥ сое. Тодӥськоды. И со кык кырӟан сётӥллям солы, но сое со кӧня ар кырӟа ни. Конечно, со туж умой, куке вань ми асьмелэн туж трос кырӟасьёсмы, тани куддыръя кылзӥськод но, кин ай та кырӟа, кин ай та, азьло ведь аръёсы тазэ тодмо вал, таиз тодмо вал. Со туж умой, туж шумпотоно. Но азьланяз мынам ещё верам потэ на. Ӧвӧл асьмелэн, ӧжыт асьмелэн удмурт операосмы, симфонической произведениосмы, хоровой, шуом, коллективъёслы кыӵе ке йӧн-йӧн профессиональной классической удмурт ужъёс. Вот. Тани мон туж шумпотӥсько, тани Валерий Яковлевич Митрофановлэн вань сыӵе нылпи «Ингур» капеллаез. Капеллаез, соос кытчы кунгоже но, кытчы но ветло, и соос отысь лауреатъёсын берто, премиосын берто. Значит, вань, вань асьмелэн. Но соосты адӟо палэнын. Вот. И вот соосты и асьмелы но кулэ дыр, чтоб мед соос будозы на, вот, кулэ профессиональной композиторъёс, именно кинъёс соосты гожъяло. И, конечно, азьланяз мон оскисько, соос луозы, вот. И таӵе вераськонъёсмы уката но узыргес луозы на, ведь вераськом ини классика сярысь и так далее. Вот. И мар шуысал на. Удмурт кырӟан, удмурт калык, со туж талантливой, туж сюлэмо, ужась. Туж бадӟым тау, Геннадий, сыӵе передачамес тани йылпумъян дыр вуиз, и сыӵе оскись, оскытӥсь кылъёсын Геннадий Иваныч йылпумъяз. Мон тӥни таин ик быдтысал ини, но тӥледлы но, гажано учкисьёс, ӟеч луэ шуэме потыны кутскиз. Вань ке пӧлады быгатӥсь таланто адямиосты, вазиське ми доры, ми котьку дась соосын ужаны но, вераськыны но, озьы ведь, Геннадий Иваныч? Мынам но итӥськеме потэ та Светлана борды но, Геннадий Иваныч борды но, куноосмы борды но. Крезьгурез дунъяны быгатӥськом асьмеос, кырӟанъёсты дунъяны быгатӥськом, туж адӟем потэ вылэм зэм но сцена вылын, итӥськыса Геннадий Иваныч борды, классикаез. Рос-прос вылӥ куронъёслы тупась крезьгурез но кырӟасьёсты. Оскисько, озьы ик луоз. Нош мынам вазиськеме потэ учкисьёсмылы: ветлэ концертъёсы одно ик. Возьматэ асьтэлэсь мылкыддэс, макем кулэ артистъёслэн ужзы тӥледлы, соку соос тӥляд мылкыд каремдыя но будозы, ӝутскозы, эшшо но золгес быгатозы возьматыны асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс, луонлыкъёссэс. Ӟеч луэ, вуоно пумиськонъёс дорозь.